Buenos días, profesor. Hoy mi compañera Paola Chuyunquia Vera y yo, Ariana Corso Vega, vamos a exponer sobre el tema de auscultación cardíaca y pulmonar. Primero, vemos aquí el foco aórtico que se encuentra en el segundo espacio intercostal con parasternal derecha. Después sigue el foco pulmonar que se encuentra en el segundo espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo. Después sigue el tercer foco, que es el accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo. Y el cuarto foco es el tricúspide, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal con línea paraesternal izquierda o borde esternal izquierdo inferior. Y por último tenemos el foco mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal con línea medioclavicular izquierda. Buenos días, profesora. Hoy me toca hablar sobre los focos de auscultación pulmonar. En el primer punto tenemos el laringotraqueal, como punto 2 el vértice del pulmón, como punto 3 el broncovesicular, como el punto 4 el lóbulo superior, como el punto 5 el murmullo vesicular, como el punto 6 lóbulo inferior, como el punto 7 la zona inferior izquierda y como el punto 8 zona de bases pulmonares. En la parte delantal del pulmón tenemos el vértice del pulmón derecho, el lóbulo medio del pulmón derecho, el lóbulo superior del pulmón izquierdo y el lóbulo inferior del pulmón izquierdo.